Sa lako mai, sa mai vakatutusa. Sa mai vakatutusa, ko sa tagi, ko sa masulaki. Emeni. Sa baci roro tiko mai na Kirisimasi namaki. Sa vakarau vakayacori na beach party, na Christmas party. Emeni. Totoka tu mai na nomu lotu. Qai mai toso cake tale na COVID-19. Me qai vula ga sa toka mai, varogoca. Oti ga qo e dua na vula sa November 15. Today is November 15. After one month will be December 15. Baci so baravi qo ni lako kina Christmas party. Io. Action song tiko i ke. Iko solo sara tu. Vakaciri na loma ni ko sa pusu tiko i ke. Vaka ga sa agilosi tale tu lutu mai na mala. One month later. Dua na Honolulu verse 2. Awa, awa, man, awa, awa. Anything that fall from the mouth, it's a warning. Rawa ni ko dredre tiko, rawa ni vaka e rogorogo rawarawa. If anything fall from any prophet's mouth, that's a warning. Ka vei koto ko sa mo, au nuitaka ni vula o January ko se tiko. Ka vei koya, ka vei koya, ka vei koya. Koya sa ramusu na yalona. Ramusu na yalona. Emeni. Dua ga na ka ko sa gadreva, dua ga na ka ko sa sagata. Mo sa tiko ga na loma ni bai ni Kalou. Mo vakatarotarotaka tiko na nona lagilagi, nona cecere, na nona maleka. Emeni. Kaya na daunisame, dua na siga na loma ni bai qo e vinaka cake mai na 1000 na siga na yasana tani. Iko kila na 1000 na siga? 1000 divided by 365, that's one year. Ko ni taura rawa na ka e compare-taka tiko o Tevita. One day here is better than two and a half years outside. Na nona vinaka, na kena talei na dua na tamata ni tiko na nona presence na Kalou. Emeni. Emeni. Au sa goleva ga na tamata yalomalua dua. Au sa vunau kina macawa sa oti, kina kena ikarua, koya sa ramusu na yalona. Koya sa veivutuni. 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 Kalou e ciqomi iko na nomu ivalavala ca. Ia rogoca na Joni na kena wase 8. Sa lutu na vatu mai vei ira na turaga. E a dodonu me ra vakavirika na marama. E tobo sara ga ni dautagane tiko. Kaya na iVolatabu, Turaga, o koya oqo e tobo sara ga ni kitaka tiko. Kaya ko Jisu, ia o koya vei kemudou sa sega na nona ivalavala ca, viritaka na imatai ni vatu. Sa tekivu volavola o koya. Sega ni volai na iVolatabu na cava e vola. Sega tale ga ni dua e kila na cava e vola. Oti na nona volavola, na ka ga rogoca na tau ni vatu. Sa qai duri cake o koya, sa raica ni sa sega tale ni dua e tiko, na marama ga ka kau beitaki mai. Sa qai kaya ko koya vua na marama, sa sega tale ga ni dodonu vei au meu cudruvi iko. Ia, lako, kua ni valavala ca tale. Every time you come to the altar, you are not supposed to sin again. Tamata lotu vaka sa noda idrodro tiko qo. Me rawa ni ko lako tale lai cakava. Sega ni rawa ni vakalialiai na Kalou. Emeni. Emeni. Be serious with your walk with God. Kua ni vakayagataka na loloma uabale, na loloma sivia, na loloma vakaivura, kuritaki ni Kalou, mo ulubale vei iko mo cakava tiko kina na ka ko cakava tiko. Enough! Ka ko vinakata na mata ni Kalou oqo me gole vei iko. Enough of what you doing. Amen. Kua! Rauta!